Kama ko? Ari lah jam bara, alun juo nyo tibo lai kaba. Ah, eh, Da Gaceng. Naiak lah, naiak lah, naiak lah. Ni coga bana Da Gaceng mah. Oh, iyolah, baru bulan baru, baru mah. Tanggal baru. Oh, iyo, bulan baru. Pai kito raun ka tapi lawik. Sia nan Da Gaceng ajak? Sini lah. Makan sate, makan rujak, ah, karambia mudo pun sakalian. Lai namuah Yeni pai, Da. Tapi iyo lai sabananyo, Da. Yeni, beko nampak dek urang kampuang, beko awak dak lo bajadi, malu ambo, Da. Tanang sajo lah Ni, jan ragu lo Ni jo Uda lai. Nan mambuek rumah ko kan Uda jo Ni. Nah, jadi kok mati Uda beko atau kini, ah, kama pansiun Uda ka ambo adokan lai. Kok dak abih. Nah, sabab uni nan lamo tu inyo lah maningga. Nah, kini Yeni ka manarimo lai. Pensiun ado lo. Ni lai ka sanang lo, ambo raso ko mah, Da. Di. Ha, jadi, Da. Bilo pai raun, Da? Di, kini ko, Da? Kini. Pailah, Da, pailah. Beko sanjo lo ari lai. Alah, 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 ni lah, payah lai. Ko sanjo dah lo ari nampak lai dah. Ni lah, ni lah, ni lah. Onde, iyo nyo. Dasar laki-laki. Merah jo kuburan kakak den lu. Alah nampak den nan basubang ciek lai tu ah. Eh, awas beko. Dasar gaceng, gaek cengeng. Bila ambo manjagari sia, untuang nampak dek ambo. Kok nampak dek urang-urang kampuang ndak malu awak tu. Awak lah gaek, bantuak lah keriput mode-mode itu. Apo dipanggaan, pensiun-pensiun tu dipanggaan. Eh, adiak, den ladoi beko, den ladoi. Kecek ka Uda beko, den ladoi. Assalamualaikum. Eh, dak manjawab. Dak ado dalam rumah awak, dak manjawab. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, Da. Ah, salam lah, ciek jo adiak tu. Ah, salam. Eh, dak paralu salam doh, Da. Uda, kaba Uda kini, Pak? Eh, awak dah lah lamo dah. Lah, lah, duduak lah, ndak lo seru tagak di siko dah. Ah, di, di, di. Angin lah Uda kamari. Ah, baitu, Mi, ah. Dapek mimpi buruak patang malam. Takana lah rumah ko di ambo. Ah, jadi itulah nan mambawa-bawa kamari. Ah, jan bateo-teo so lai, jan batele-tele. Kini apo tujuan Uda kamari gitu? Ambo lah tahu makasuik Uda ko, tahu dalam kapalo ambo, Da, dalam kapalo, isi kapalo Uda tu, ah, isi Uda tu, Da, ah, di kapalo ambo, Da. Ruponyo dek Emi, lai tu mah, kilek baliuang ka kaki, kilek camin ka muko. Alah paham tantang itu. Jadi, nan Uda, Mi, dikato gaek indak lo doh, Mi, dikato mudo tangguang lo. Ayo paham se lai Mi tu, ah. Ayo, bak kecek tadi, eh. Mungkin ka dapek jodoh dek Uda, Mi. Ah, baa dek Mi tu, ah. Ah, nyo Uda, ka babini juo Uda lah mode iko lai ko. Potang bacewek, tapi ni ka babini pulo Uda lai. Da, bacomin lah Uda, sudah bacomin Da, bacomin lah, bara umua Da. Uni ambo potang ko baru Da, potang ko uni ambo baru batanam baru ha. Atu kini Uda ka babini. Eh, dak amuah mode itu tu Da. Kapan, kapan? Kini alun mode itu. Ah, namonyo ambo urang laki-laki. Ah, tantu iyo, bak kecek tadi namonyo, eh. Ah, kok ado jodoh jo urang, berkemungkinan. Jadi, secaro jaleh-jaleh itu ambo datang kamari, pai batinggalah, tibo batinggalah. Kok jadi beko, kok ado untuang ambo jo urang tu, ambo iyo ka babini jo inyo. Maklum ni sia nan ka mabehan. Ah, ambo, karano ambo nan mambuek rumah di sabalah tu, ambo rencana iyo ka sinan tingga jo urang rumah nan baru. Ah, itu kan ni. Oh, jan nan ka lamak se mangecek dek Uda Gaceng. Kok babini Uda ndak bisa lo managa-naga bana doh. Babini, babini lah, agak ciek, agak duo, agak tigo, agak 10. Tapi kok Uda baok bini ka rumah nan Uda buek di sabalah tu, oh iyo, ndak ado Da. Ndak bisa doh Da. Ndak ado caritonyo di sejarah Minang ko doh Da. Kalau awak bini wak mati Da 1000 kali Uda nan ka buek rumah, Uda baok padusi ka rumah tu. Ndak ado. Barusan iko lo Da, ha. Nan mambuek rumah tu wak den, den mancari 10 apo ko. Ndak ado basangkuik-sangkuik jo pusako, kok nan tanah iyo kau punyo. Ah, nan rumah den mambuek. Oh, jadi babaco-baco, rumah tu den nan mambuek, jo 10 jari ko den mambuek. Ah, kini bitulah, kok iyo Uda nan mambuek rumah tu, Uda angkek rumah tu, Uda baok traktor, gledor, kompresor, sado alah Uda baok, Uda baok dari atok sampai ka urek-urek, tapi tanah ambo jan Uda baok. Lai ka bisa Uda? Babaco-baco jariah bak urang, bak awak, basagalonyo. Itu nan Uda pon yo. Baru ciek rumah lo. Urang hotel nyo tingga urang untuak bini urang, ndak ngambek untuak itu urang doh. Ndak ado doh, Da. Kini baok. Ndak nio dek rumah tu doh. Kini tanah jan cubo dek urang tu. Di ma talataknyo rumah Uda tu? Ndak di tanah ambo, ndak di tanah urang gaek ambo. Bapikia jan asal mangecek jo. Rumah ado nan punyo, ado nan mambuek, 10 jari. Itu lagu lamo tu, Da, lagu lamo. Ndak ado urang babini mambaok bini barunyo ka rumah doh. Lain hal tanah tu Uda nan bali di perumahan, di sagalonyo. Mangana Uda babini, babini, babini. Merah kuburan kakak ambo lai, Da, merah bagadiek, Da, bagadiek. Kok iyo itu manangih-nangih mode ko. Itu gaya. Kiro lah nampak kiro di baliak sinan kiro. Hei, hei. Iyo sabana gaceng, cengeng. Kalau dak buliah den tingga di rumah tu dek kau, karano iyo tanah pusako. Ha, bara kau jua tanah tu den bali. Ah, kecek Uda. Arago diri ambo lo nan ka Uda papon. Arago diri keluarga ambo lo Uda kecek tu. Ndak bisa doh, Da. Lai tau tu doh, Da. Maha indak bisa dijua, murah indak bisa dibali, indak bisa dikukua jo piti Uda. Oh, banyak na piti Uda, nan tanah kami tu indak ka dijua. Kini ko rumah tu kok Uda baok, baoklah. Baok jo traktor, jo gledor, jua, baoklah Uda rumah tu. Nan penting kini ko ambo indak maizinkan, keluarga ambo indak ka mangizinkan doh. Indak dapek kandak den ciek jo dek kau, Da. Ha. Auih dak dapek aia, lapa dak dapek nasi. Ha. Nah, rumah tu, iyo, den mambuek, tanah iyo kau punyo. Bisuak rumah tu ka den gledor, tantu kau. Eh, bisuak digledor. Manga bisuak, kini gledor sakali pai hubungi. Mau digledor, mau ditraktor, mau dikompresor. Emang a urusan den. Nan penting tanah tu tanah pusako den. Dek caliak, lumayan Uda ko nak, walaupun lah gaek bana. Tapi, itulah, nyo dek ado pensiun nak ah. Eh, walau ka tabangkik lo batang tarandam ah. Deh. Jadi, kaba-kaba buruang nan baredar di kampuang ko betul rupanya, bahwasonyo seorang janda merang yang ado di kampuang nan paling cantik nan legit, Yeni, sadang jatuh cinto ka urang gaek. Oi, Uda dek ah, tibo-tibo lah mangecek buruang lah, kaba buruang, kaba apo lah. Dek ah lah Uda ko. Jadi kabanyo. Apo nan jadi? Eh, alah ya. Gaceng samo Yeni. Merah mukonyo. Alah. Eh, dari mana tahu dah? Oh, Yeni, awak rancak, manih, kameh, sadoe ado di Yeni. Indak ado nan sapadan lai. Urang gaek di palaki deh mati. Aden sadang mudo ko, ah, masih pirai gini ko. Eh, halo, Uda, Uda. Oi, halo, Uda. Eh, Uda ditunggu, ha? Dari Jakarta lah sampai lo kini, ha? Ha, beko ka bisuak, bisuak ka beko deh paniang. Indak ado kepastian dari Uda doh. Bialah gaek dah. Eh, pensiun ado. Jadi, kau amuah do gaceng tu, harok pensiun, eh? Lah, lah, lah. Cinto kau tu ndak ikhlas ruponyo doh. Kau mengharapkan materi. Eh, lai jaleh dek kau. Bajalan kau do gaceng tu, ah, indak bantuak pinang dibalah duo doh. Bantuak pinang dibalah duo kapak, lai jaleh dek kau. Oh, Uda, tahun bara kini, Uda, tahun bara. Ndak ado urang mamikian bantuak, mamikian asis lah. Yang penting ko dah. Kuah, kuah. Ko Uda, oi, oi, Uda. Alah nah gagah, pi. Kosong ah tu. Eh, bapikialah kau saketek lu. Kau inok-inok manuangan, lai ka mungkin kau. Ciek lai, do gaceng tu kau basobok nanti ah. Bajodoh kau do gaceng, kok iyo, di ma kau ka tingga? Ndak ka mungkin kau tingga di rumah gaceng tu doh. Lai jaleh. Tapi tu rumahnyo keceknyo. Eh, alah, ya. Oi, Pi. Kau harus ingek, ya, bahwasonyo iko kampuang, Pi. Walaupun kau dijanjian tingga di tampek inyo, inyo nan ambiak rumah, tapi tanah tu adolah tanah pusako mantan bini. Indak ka mungkin doh, Pi, kecek urang beko, bini baru tingga di pusako mantan bini. Ndak mungkin, ndak mungkin. Bapikialah kau saketek, eh, ya. Ya, Yuda tampan ko sok tau. Inyo se mangecek ka ambo. Maso itu rumahnyo, ado pensiunnyo. Eh, alah, sok tau Uda tampan mah. Kini ko tasarah dek kau lah. Nan jaleh, kalau iyo ingin juo kau, ingin balaki do gaceng tu, do gaek cengeng tu, harok kau dek pensiun, kau cubolah. Tapi ingek, kalau gagal kau nanti, aden tetap setia manunggu kau. Aden pai liak. Batusangka di Gunuang Amek. Tampek urang bamandi sore. Ati den kisah nyo arok-arok cameh. Pokoknyo ambiak, ambiaklah sado alah. Dah. Ha. Uda masuak mancucu, mancucu, mancucu bantuak itu ko urang ko mah Da, bini nan tagak siko ko mah Da. Berang bana Uda, lah diam biaso Uda di sinan Da, lah taranga, "Assalamualaikum," taranga ko urang sabalah. Iko lah diam, ambo tau sifat Uda bapuluah-puluah tahun Da. Lah berang bana Uda. Indak nanggak ambo sabuik assalamualaikum naiak ka rumah ko tu. Atau? Ah, tapi kau ngapo dah kau uceh-uceh, kau mangomel indak tantu tu, tantu arah kau mangomel-ngomel dak, dak tantu arah kau mangomel-ngomel se mah. Indak tantu. Apo dah kau ngomelan? Indak tantu arah mangomel tu baa. Memang ado masalah ko, masalah-masalah ko barek ko mah Da. Ayo, cubo apo masalah? Cubo kau carito ka ambo. Jan ambo mandanga dari urang tu, beko. Nan kali ko Da, ko bini Malintang nan kali ko bana. Ha. Co Da bayangan. Bayang Da sek di. Jadi tabayang lah, lah bayangan lah. Ha. Da gaceng tu ah. Ha. Inyo ka babini. Ha. Babini tu ndak ado masalah, babini-babini lah. Tapi ka inyo baok bini tu ka tingga di rumah uni mi tu Da. Ka inyo baok bininyo tingga di rumah itu. Tu marabo Da ambo lai. Oh, kok ndak buliah dek kau, ambo geledor rumah tu. Geledor lah. Ah, urusan dek awak. Ah, salah ambo Da kalau itu tu. Geledor, kompresor, lah iyo berang ambo ka inyo. Batua dek kau nah, kalau di Minang ko, kalau mati bini awak, carai awak jo bini awak, awak bini baru. Iyo ndak rang bao ka rumah awak doh, ka rumah tampek bini maningga tu doh, bini mati tu doh. Tapi ado salah ciek kau nan salah. Ah, itu salah. Indak mangareh-ngareh takah itu ado. Panyalasaian masalah indak bakareh-kareh doh, balunak-lunak awak, baelok-elok awak. Ah, itu nan kasalahan kau. Jadi kau lo bebek, kau lo betul-betul, ah. Ambo tu bebek-bebek tu Da. Kan itu gaya ambo mangecek Da. Ambo ndak pandai mangecek, "Onde Da, kalau pindah Uda ka rumah iko, ai ndak bisa," ndak pandai ambo doh Da caro mangecek. Manga ndak Uda se ngecek tadi, ambo lo Da salah bebek-bebek tu. Ah, itu ambo ko taruih ka dalam. Tibo dalam kok lah bisa lo bapikia beko, kok lai katuruikan ambo ka dalam. Jadi di dalam awak bisa mangecek, pado di lua ko takah iko ah. Eh, ndak nonorek Uda ambo ka dalam doh, ambo bana salah Uda. Bana ambo salah Uda. Ambo dapek lo kaba dari urang. Maso Uda Ceng tu kamari mangecek ka kau, baelok-elok dia mangecek, kau si tagak-tagaknyo. Seharusnyo ndak takah itu manyalesaikan masalah doh, ndak kau si tagak-tagaknyo, kau duduak elok-elok. Uda, nan paneh na iko Da, nan paneh na ati ko Da. Inyo ago lo tanah, bara bali tanah kau, aden bali. Inyo maago tanah tu Da, maago harago diri kaum ambo tu mah Da. Lah ambo kecekan, maha ndak bisa dibali, murah ndak bisa diago. Ambo bisian ka inyo Da. Iyo, batua, liau lah tasama pulo mandanga kecek kau takah itu. Mako liau tasumbek lo mandanga kecek kau tu, mako liau ago tanah ko. Tapi batua tu mah. Ndak bini nan bela, urang lain nan bela. Bukan mambela urang tu, caro manyalasaikan masalah tu kau ndak salasai. Ah, cubolah kau pikian. Antaro ambo jo Daceng tu samo tu nyo. Ndak beda tu nyo, Aceng tu bini kakak, laki kakak kau, ambo laki kau. Ako bandai-andai ambo nanti, ah. Ako tumbuah lo masalah ko di ambo, ah. Kau mati lo. Ambo nyubik lo dek dunsanak kau takah itu. Ayo, mau takah itu, takah Daceng tu lo, mau iyo manggeledor lo rumah ko, ah. Jan Uda samoan Uda jo Daceng. Uda jo Daceng tu jauah beda Da. Kalau ambo nan maningga Da, lah ambo pasankan, Uda ka tetap tingga di siko, anak-anak awak ado Da. Daceng tu indak punyo anak doh. Jadi apo hak di sinan? Sia ka pertahankan di sinan? Inyo ibarat abu ati tunggua Da, main ambuih so. Puah. Batua juo nan kecek kau tu, batua nah. Tapi masalah jak partamo tadi mangecek ka kau. Caro manyalasaikan masalah ko nan masalah kau, ah. Itu nan dak katuju dak ambo parangai kau tu. Nyo awak di Minang ko, Mi, ah. Tagang tu badatik, kandu tu bajelo. Ndak ado lo karuah nan tak janiah doh, ndak ado lo kusuik nan tak salasai doh. Kan pandai-pandai manyabuik. Tapi manyabuik se kau mandai ni masalah, masalah ndak ado kau doh. Iko yang masalah ka kau je. Kalau itu yo bana kecek Uda tu. Nan bajulo-julo kau suik ndak salasai-salasai apo-apo namo tu, ah, bana kecek Uda tu. Yo. Ambo dek bantuak itu nah muncuang ambo tadi Da, ka Daceng tu Da. Bang ndak Uda yo. Ati ketek ambo ko ah, nyo gitu-gitu nah, tasingguang bana, jadi tasama ambo, ndak sadar ambo apo nan ka kalua, lah bagai-bagai ambo baco, nan traktor, nan geledor, nan sagalo. Ah, kini giko se lah Da. Uda se minta maaf ka inyo lah. Kau nan mangaruan, ambo lo ka suruah mampajaniah. Kau nan mambuek salah, ambo lo ka suruah minta maaf. Adat ma nan ka kau pakai?